Ɛ nir malä kɛ nhiam kä naath diaal tin kɔn tin liɛŋ kɛ ruacni kä Nuer Online TV. Bia kɛ mal, ɛ nir malä kɛ nhiam. Mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ kä Nuer Online TV, ɛ ŋot kɛn kɔn wä kä lɛr ban kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ deri subscribe. Ɛ nir malä kɛ nhiam, bia kɛ mal kä Nuer Online TV, kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac ɛmɛ banɛ jɛ liŋ, ruac mi ci to̱r rɛy wec kä Malakal. Gua̱a̱th mi ca lat ni ɣöö ca nikni kiɛ ŋuɛ̈n tin kɔn tin cɔal kɛ run nikni da̱ŋ rɛw ca kɛ näk, kä banɛ mɛ da̱a̱n cɔl lar rɛy wec ni bi kɔn cɔl liŋ gua̱a̱th. Kɛn kɔn wee ruac mɛ dee kɛ nyɔk kɛ nath tin kɔ̱kiɛn. Ruac ca lat gua̱a̱th mɛ ca lat nɛnɛ Major General Chol Dak, kuäär in lat kɛ kui̱ polis ni rɛy wec kä Malakal. Cu lar ni ɣöö cu buɔ̱n nikni jɛ lo̱k ni ɣöö ba kɛ kɛp ɛ polis ni rɛy wec kä Asosa. Cua nɛy da̱ŋ rɛw kä buɔ̱n ɛmɔ cua kɛ näk kä cu nɛy tin kɔ̱kiɛn rɔ̱diɛn ba. Ɛn Asosa wec kɛl kiɛ area kɛl mi te rɛy wec kä Malakal. Ɛn gua̱th dan ɛn ca nikni da̱ŋ rɛw ca kɛ näk thi̱n kumɛ, kä ci tha̱a̱ŋdiɛn ci rɔ̱diɛn ba. Ci kɛn lat nɛnɛ ci nɛy rɔ mat, ci nɛy rɔ da mat kɛ buɔ̱n nikni tin ɣɔn ɛn ɣöö bi kɛn ŋuɔ̱t bi kɛn kɛ la̱th tɛt kɛ kui̱ kɛ ɣöö bi nɛy tin ca diw tekɛ tɛt kä kuël telephone ni mi ca lat kɛ cäŋ lɔ̱ŋä kiɛ kɛ cäŋ Kuɔth i̱ pay tuɔɔk rɛy wec kä Asosa mi te kui̱ cam rɛy wec kä Malakal i̱ dee kä kɛ. Ca lat ni ɣöö tekɛ telephone ti ca kualɛ kɛn, ɛ kɛn telephone tɔ̱tɔ̱ kualɛ go̱r ni ɣöö dee kɛ ka̱n kä kɛ. Cuɛ lat nɛmɛ, cuɛ naath jakä jiäk lɔcdiɛn, kä nɛy da̱ŋ rɛw kä buɔ̱n ɛmɔ cua kɛ naŋ duel wal kä Malakal ni tin kɔn in ca nɛ. Ca lat inɔnɔ. Gua̱th raan ɛ cikɛ rom thi̱n kɛ kumɛ ca lat ni ɣöö ca kɛ moc kɛ riɛk, kä ci lɔc naath kɛ jiäk ɛlɔ̱ŋ. General Dak cuɛ lat ni ɣöö cu kua̱r wec ɛ lat ni ɣöö ba tuk ko̱kä ɛmɔ gɛk kɛ ɣöö ca naath bi moc kɛ kuak ti jiäk thi̱n. Mi nyuun i̱ gɔaa ni ɣöö gua̱th raan ɛ kuak kɛ kuak tɔ̱tɔ̱ thi̱n. Ɛ dee jɛ gɛk kɛ ɣöö jɛn ɛ gua̱a̱th mi ca riɛl kä market mi kuak kɛ kuak thi̱n kɔn. Ti la telephone thi̱n kä jɛn gua̱a̱th dan ni ka̱n kɛ kuak thi̱n, kiɛ telephone ni lo̱ mac thi̱n kɛ. Ci General Dak jɛ lat. Cua lat ni ɣöö ci mal li̱ŋ rɛy rɛ̈ɛ̈k nyɔk kɛ kɔr gua̱a̱th mɔ. Cua thuk ni cua kɛ nyɔk kɛ mi lɛp kɛ kɛ ɣöö ci polis ni te ci rɔ̱diɛn bar rɛy rɛ̈ɛ̈k. Ci kɛn kɛ wä go̱r ɛ wänɛ kä Baliet kɛnɛ Pigi. Baliet rɛy wec in wi̱ni kiɛ gua̱th min nan mɛth kɛ Malakal. Ci kɛn kɛ wä go̱r in gua̱th ni kiɛ ci kɛn ni ci kɛn kɛ ji̱ kɛ duɔ̱p dan ca lat kɛ ji̱ kumɛ min te rɛy wec kä Malakal. Ca nɛy rɔ ca kɛ nɛk kɛn ni kɛ buɔ̱n, kä buɔ̱n dɔ̱diɛn ci rɔɔdɛ bar rɛy wec. Kä in kumɛ min te rɛy wec bä kä Malakal cikɛ mat kɛ ni kɔ̱kiɛn. Kiɛ ŋuɛ̈ni ni kɔn tin ci go̱r ni dɔ̱ŋ dee kɛ mat kɛ kumɛ kɛ ba ŋuɔ̱t ba kɛ la̱th dee ci kɛ mi ca la̱th kä Jubɛ. Yani rɛy wec kä Jubɛ kɛ kɛn ŋuɛ̈ni kɛn nyi̱i̱ŋ kä rɔ̱diɛn. Ka go̱r ni ba mal ba jɛ tha̱a̱ny kɛ kɔr gua̱th i̱ pay wä. Mi ca mal ma tha̱a̱ny ca rat dɔ̱ŋ tämɛ. Thil ram lel mi jiäk lel la̱th. Ca kɛn ŋuɛ̈ni tɔ̱ ti la tha̱a̱ luɔ̱k. Ca kɛ cu go̱r ni bikɛ mat kɛ kumɛ. Mi tëëk raan diɛn mi ci mi jiäk la̱th. Bikɛ kumɛ jiök ba jɛ kɛp. Kɛ ci kɛn go̱r ni bikɛn ti jiäk bikɛn kɛ la̱th. Ɛn ɛmɛ tämɛ rɛy wec kä Malakal ca lat ni kɛn cikɛ telephone kɛn kɛ kual kiɛ cikɛ nyi̱i̱ŋ kɛn gua̱th cu kumɛ cu go̱r ɔ bɛ kɛ kɛp. Ɛ lo̱ dɔ̱ŋ dee kɛ luk. Cu kɛn nɔ cu kɛn ko̱r cu ŋuk kɛ duɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ kumɛ. Cua nɛy rɛw kä kɛ cua kɛ cu näk kä cua nɔŋ kɛ duel wal ca jɛ kɛ nɔ kɛn cikɛ li̱w, kɛn nɛy kɔn ca bar kumɛ. Ɛ jɛn ta̱a̱ dan ɛn ci riɛm rɔ lat kɛ jɛ rɛy wec kä Malakal. Mi ji̱ ram mi ji̱ kɛ jɛn channel mi dee ji̱ kɛ nɔ ji̱n. Ŋak ni tin kɔ̱kiɛn kä ji̱n kɔ ku subscribe kɔ bi lɛn kɔn ba nɔŋ kɛ ɛn Nuer Online TV kɛn cua mal a cup kɛ ji̱. Ɛn bia tekɛ mal, bye bye.